guys. Tapi kena udan nih, Le. Halo guys, kembali lagi di Raja Bola Plastik ya. Jadi di sore kali ini hujan. Tadi udah di lapangan Maulas tapi hujan. Niat Le. Nah, sekarang berapa orang, Le? 8 orang. Siapa aja? Rafa, Salman, Al, Adam, Julia, Bintang, aku Mas Khalid. Oke, jadi cukup ya. Nanti 4 orang. Ayo. Piye pembagiannya, Le? Wis sing ngejak. Dulu Adam, Julia, Bintang. Lah aku. Iya. Aku Ki yo. Wes, ayo langsung no. Peraklan. Wes. Boleh di. Bal, gawang di we. Pengen. Al, gue pengen gawang di. Wan, gue pengen gawang di. Kene. Wes. Aja let's go. Lawannya 4 besar. Rafa, Adam, Bintang, Julio, Galih. Hah? Papat. Gending. Papat pitu Jan. Oke, betul sekali Bapak tambah lagi. Iya, ini kali tak tahu. Coba cek kamera. Udah. Langsung aja nih, Le. Salman.
Oh yes, jadi itu dulu video YouTube hari ini. Terima kasih yang udah nonton sampai selesai dan jangan lupa buat like, komen, dan subscribe. Langsung aja. Raja Bola Plastik, let's go.